Apenas entramos a la provincia de La Pampa, nos recibe Bernardo Larroudé con sus famosas termas y Cirila quiso conocer el food truck de Camilo. Casi en el ingreso al pueblo, con todo el campo para vos. Almorzás con los más ricos sándwiches, una muy linda charla y la mejor onda. ¿Podés comer ahí o te lo llevas? Ah, y también hacen eventos personalizados en toda la zona. Camilo Food Truck, Larroudé La Pampa, para ese antojo de ruta y campo.